Aji la khobor koi dibo boile ase, etu tu hoile bishi concerning, mon jinda laga ekta ase. Aru etu la study tu hoile choto moto te publish kura nahoi, The Lancet Oncology Journal te publish kura la ase. Etu The Lancet tu hoile jana manu para jan thakibo, dunia te bishi naam thaki ase, etu karne choto moto nahoile misha mishi publish nakore. To South Asia te smokeless tobacco para oral cancer lagia tu hoile India top te ase koa ase. India laga next te Bangladesh aru Pakistan ase koa ase. Gutka khan kha, etu tobacco khaini khan aru betel nut bi koi ase, supari khan nishina. Etu khan kha para India te bishi manu muk laga cancer lagi ase koa ase. India te celebrity sob para mili kena koa nishina Vimal khan bishi bikai thake. Etu sob gutka bikai thake khan surrogate advertise kore. To smokeless tobacco para bishi muk la cancer lage tu India top te ase koa ase. Etu para hushiar kuribi. Aru etu smokeless hi nahoi, phukia para phukia laga thunga phukia, etu bi bishi khatara ase. Etu khan te para dur thakibi. Kuntu Donald Trump ke morai dibole kora piche te dunia para te etu la para bishi charcha kurise. Aru Elon Musk dunia laga sobse thun manu para tu hoile Donald Trump ke support kura ase. To tai para X te likhise, kun para bi Kamala Harris aru Joe Biden ke tu morabole koshish nakore, enaka likhise. Etu la para bi bishi controversy jaise. Kamala Harris tu hoile US Vice President ase aru Joe Biden tu US laga President ase. To Tucker Carlson logote kotha koa time te etu la para jawab dina Elon Musk para koise koa ase, Kamala Harris ke tu hoile kun para bi morai dibole bi nahoi. Kile tai ke mora tu hoile pointless hobo, ena koise. Tai ke mora tu eku matlab nathakibo. Judi tai ke morai dile bi tai nishina dusra puppet Democrats khan para tu hoile anibole ase, bisari kena anibole ase. Etu nimite tai ke mora tu eku matlab nai, namorabo, ena koise koa ase. Puppet koise koile ekjon manu tu hoile dusra manu para ki koa ase, etu hisab te kam kura. Dusra manu laga ishara te nacha khan koa ase. Ki kuri ase tai, etu sob tu manu laga kotha hisab te manu para control kurina kuribole dia, etu nishina manu ke koa ase. Supreme Leader Kim Jong Un la country North Korea aru South Korea taikhan laga relationship bi bishi bia bia hi hoina ja khobor nibole pari ase. North Korea para tu hoile Supreme Leader Kim Jong Un la country khan para tu hoile etia tu hoile South Korea taikhan majo te gari rasta aru train laga rasta khan, railways khan bi pura cut off kuri dibole ase, enaka koi ase. Khobor sab te koa ase, aji Wednesday din te Jammu and Kashmir te para duijon Indian Army, Territorial Army jawans khan ke terrorist khan para uthai lui jai kena ase koa ase. Hoile bi ekjon tu hoile escape kurina ase koa ase. Ekjon tu taikhan la hate para polai kena ase, ena koa ase. Hoile bi ekjon tu hoile harai kena bisari ase, enaka sham tak report pai ase. Kuntu Kolkata te bi ja 2 moina nishina para bishi dangor jhamela ja ase. Ekta doctor maiki ke rape kurina morai dia piche te etu laga halat tu aro bishi bia bia hi hoina ja laga khobor hunibole pari ase. Ja kali Tuesday te 50 senior doctors khan para RG Kar te para resign kurise. Aru aji Wednesday din te bi at least 60 doctors khan Calcutta Medical College te para resign kurise, ena koa ase. Etu bi, etu ke protest kurina resign kura la koa ase. To ja kali aru aji para hi 110 doctors khan para 50 RG Kar te para kunu te para incident hoise, aru 60 Calcutta Medical College te para koina resign kura laga khobor hunibole pari ase. Iran para tu hoile Gulf states, Gulf country khan logote taikhan laga air space tu hoile taikhan against te istimal kuribole nadibi, ena koa ase. Matlab Iran against te apni khan laga akash tu istimal kuribole nadibi, ena koa ase. Israel khan halat bishi bia hoina ja time te koa ase. Gulf countries khan tu hoile Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates, kuntu UAE koi, Iraq, etu khan koa ase. Etu khan laga countries khan ke koa ase. Apni khan laga akash tu moi khan laga dushman khan para istimal kuribole nadibi moikhan against te, ena koa ase. Syria para koa ase, ja kali Tuesday te Damascus te Israeli army khan para air strike kurise koa ase, akash te para missile bomb phelai dise koa ase. Tate satjon civilians khan bi morai dise koa ase. Terrorist khan ke, militants khan ke morai dila koa nai, khali civilians khan hi morai laga koi ase. Etu tu hoile Syria khan para bi koa ase, Israeli army khan para target kura building tu hoile Iran's Revolutionary Guards aru Lebanon laga Hezbollah khan para use kura laga building ke attack kurise koa ase. Hoile bi kopal bia civilians khan bi morise, ena koi ase. Khobor sab te koa ase, kuntu Hamas laga chief morai dia piche te Hamas chief hoise Yahya Sinwar koina, tai bi morai dise koa la tu khobor aise. Hoile bi ja ek din dui din te tai jinda ase koina aro bishi news phelai ase, khobor phelai ase. Eneka time te bitor laga report hisab te, intelligence report hisab te, itu manu Yahya Sinwar kuntu etia Hamas laga chief ase, Hamas laga sobse dangor ase. Etu manu para toh hoile Israeli hostages khan para hi round kurina berai ena koa ase. Aro tai thakia jaga te Israeli hostages khan para hi round kurina thake ena koa ase. Matlab, Israeli army khan para judi tai ke attack kuribole, maribole ahishe koile, hostages khan toh hoile tai laga shield nishina istemal kuribole, Israelis khan tahan para thurina rakhia, etu khan toh hoile tai laga protection nishina istemal kuri ase ena khobor hisab te koa ase. Aro Sinwar para toh hoile Hamas khan logote order dina ase koa ase. Aro bi West Bank te kuntu terrorist khan para bomb para phuri kena, tahan bi mili kena eneka muri jai. Etu nishina laga attack toh hoile aro shuru kuribi eneka order dishe eneka khobor hisab te koa ase. West Bank te toh hoile poila para Hamas aro Israeli army tahan Gaza te larai shuru nakura agete para jhamela hoi. Moi apni ke poila para bi koi dina ahi ase. Etu occupied West Bank ena koi, Jerusalem laga osor te ase etu toh hoile, Gaza te nahoi etu toh. Etu toh Palestinians khan laga mati ase hoile bi Israelis khan para hi kabja kuri loina thaki jaina ahi ase ena koa ase. Etu nimite tate bi etia jhamela toh hoi thake. Almost every day tate toh jhamela hoi thake. Toh tate eneka attack kuribole order dishe ena khobor hunibole pari ase. Aro coincidentally, tai para etu nishina order dishe koa piche te, aji Wednesday din te Israel te stabbing attack hoishe koa ase. Halaki etu toh hoile Hamas laga sipai khan logote tai para ki koishe etu nishina nahoi. Hoile bi kuntu chakku khan nishina para sharp ki ki loha thurina manu ke morai diye. Etu nishina stabbing attack kurishe koa ase terrorist para. Choijon manu ke jokhom pai dina ase koa ase. Israeli police khan, army khan para terrorist ke toh hoile morai dishe ena koa ase. Aro aji bi Israeli air strike kura te Gaza te 18 manu murina ase koa ase, panch jon bacha khan bi mili kena murina ase koa ase. Aro Israel laga foreign ministry deputy spokesperson para toh hoile koa ase, Israel para toh hoile sob terrorist khan tahan laga dushman ke bisari kena khotom kuri dibo eneka promise kuri ase. Shikari kura nishina bisari bisari kena khotom kuri dibo koa ase. October 7 nishina aro kitia bi hobole nadibo ena koa ase. Jakali Israel PM Benjamin Netanyahu para Lebanon aro Lebanese khan logote message di ase, direct message di ase, aro appeal bi kuri ase. Etu laga video message tu hoile aji dunia para te phelai ase, aro etu la opor te loina manu khan bishi charcha di ase. Aro khud Benjamin Netanyahu para koa laga hisab te bi Lebanon bi Gaza laga fate, Gaza te kinaka destructions hoi ase, Gaza tu lelam hi hoise, mian hi hoise, etia manu thakibole laik nathaka hoi jai ase. Larai khotom kurile bi 5, 10 sal, 5 sal nahoi, 10 sal opor bi lobo koa ase, experts khan para koa tu rebuild kuribole. Etu nishina hobo koa ase Lebanon bi. Etu la opor te bishi mon chinta kuri ase. Tai para message te koa ase, etia Lebanon bi Gaza te kinaka dukh pa ase, Gaza manu khan Hamas nimite. Etu nishina aro kinaka destructions face kuri ase Gaza. Etu nishina halat te ase. Etu nishina hobole laga baki te ase ena koise. Aro Benjamin Netanyahu para Israel laga PM para confirm kurina koa ase, tahan para Hezbollah laga leader Said Hassan Nasrallah ke toh hoile morai dishe ena koi ase. Aro tai para koa ase, khali Hezbollah laga chief sobse dangor ke hi morai dia nahoi, hoile bi Nasrallah himself and Nasrallah's replacement and the replacement of the replacement ena koa ase. Matlab, Nasrallah ke morai dia nahoi, tai moria piche te kun para tai ke buli kuribole thakishe, tai laga buli etu Hezbollah ke lead kuribole thakishe, etu manu ke bi morai dishe. Aro etu tisra manu, third manu para lobole thake, etu manu ke bi morai dishe ena koise. Tai para Lebanese khan logote special message dina koa ase. Tai para ki message dishe, etu full video bi moi apni ke etu moi koa khotom kura piche te hunai dibo, apni khan hunibole pari ase, sabole pari ase. Tai koa ase, Lebanon tu hoile ekta homoi te bishi tai laga sundurta, tolerance, etu sob manu ke milai mili kurina thakibole pare, etu nishina para jani thakishe. Hoile bi aji larai kura laga jaga hoi jaishe ena koise. Bishi dangor jhamela hua chaos aro place of war hoishe ena koise. Aro tar para koise etu Lebanon downfall hobole thakia laga wajah etu, etu terrorist khan Hezbollah khan laga kam ase aro tahan nimite ase ena koise. Aro koise Iran para Hezbollah ke poisa khan modot di ase aro Lebanese khan laga expense te para Hezbollah khan para tu hoile Lebanon tu hoile Iran laga bunduk guli bomb rakhia jaga kuri dishe enaka koi ase. Aro etu sob tu hoile Lebanon na hoile Lebanese khan laga expense te para kuri ase koi ase. Jodi larai olai ase koile aro Israeli army khan para attack kurina ase koile Iran khan nuksan hobole nahoi, Hezbollah nuksan hobole nahoi, civilians khan, Lebanese khan hi nuksan hobo ena koise. Apni khan laga expense te para etu kuri ase ena tai para tu hoile koi ase. Koa nishina 7 October te ja sal Hamas para Israel logote attack kura piche te, terrorist attack kura piche te, next din te pra hi Hezbollah khan pra bi etu larai te join kuri loise. Israel against te larai kura shuru kurise. Etu nimite Israel pra tu hoile Hezbollah ke bi khotom kuri dibo ase. Aru etu la larai tu moikhan jitibo ena ase. Khotom kuri dibole moikhan decide kurise ena ase. Aru Benjamin Netanyahu pra tu hoile Lebanese manu khan logote koi ase, aji apni khan bishi critical cross road te ase ena ase. Hezbollah khan tu hoile poila pra bishi kamjor ase ase. Bishi saal te tahan bishi takat thaki kena aha te pra bishi kamjor hoi jaise ena ase. Lebanese manu khan logote encourage kuri ase. Hezbollah khan ke rukhabi. Apni khan Hezbollah khan ke aji overtake kuri dibo pare, control kuribo pare apni khan pra ena ase. Aru koi ase, apni khan bishi rasta bhal wala te jabo na, na bia wala rasta, shanti thaka la rasta lobo na, na dukh pa laga rasta lobo. Etu nishina laga middle te khara kuri ase ena ase. Etu nimite Hezbollah laga hat te pra apni khan la country tu aru lubi ena ase. Etu pra control kuribole nadibi ena ase apni khan la country tu. Aru shanti aru prosperity age jabole laga rasta junibi ena ase. Ena hua na hoile Hezbollah khan pra tu hoile Israel logote eneka continuously densely populated areas te pra attack kuribo. Matlab civilian khan thakia jaga te pra attack kuribo. Tahan tu hoile chubabo aru etu khan ke attack kura time te apni khan hi muribo, dukh pabo ena ase. Aru Hezbollah khan pra tu hoile kiman bia larai te Lebanon ke lui jale bi eku lena dena nai, matlab nai. Kile tahan tu terrorist khan ase, larai kuribo, polai jabo. Hoile bi civilian khan muribo. Civilian khan mure laga eku lena dena nai. Etu nimite aji humai ase. Apni khan jaldi hi Hezbollah lote pra apni khan la country tu chini lubi ena koi ase. Aru control kuribi Hezbollah ke ena koi ase. Hezbollah tu bishi kamjor ase, apni khan ki bhoi khai ase, eneka laga tai pra tu encourage kuri ase. Aru Lebanese laga baba ama khan lote bi specially tai pra koi ase. Apni la bacha khan laga future nimite bhabibi. Aji Hezbollah ke apni control na kurina chop chop bohina ki kuribole mon ase kuribole dibo. Aru Gaza nishina apni la future bi ase. Mihan hoi jabo Lebanon tu hoile. To etu worth it hobo? Apni aji chop chop boha aru aji apni awaz na ulai kena action na lua pra apni la bacha la future pura khotom kura tu apni ki labh pabo? Apni labh hobo eneka hudi ase. Etu nimite koi ase, Lebanon tu aji kineka ase Hezbollah pra control kurina, etu nishina nahoi. Poila laga Lebanon nishina aru thakibole dorkar ase. Etu nimite apni khan laga future nimite aji Lebanese manu khan pra etu laga moka tu hoile uthabi aru apni khan laga country laga aru apni khan laga bacha laga future tu hoile Hezbollah laga control te pra aru chini lubi eneka koi ase. This is a message to the people of Lebanon. Do you remember when your country was called the Pearl of the Middle East? I do. So what happened to Lebanon? A gang of tyrants and terrorists destroyed it. That's what happened. Lebanon was once known for its tolerance, for its beauty. Today, it's a place of chaos, a place of war. Israel withdrew from Lebanon 25 years ago, but the country that actually conquered Lebanon is not Israel, it's Iran. Iran, which finances and arms Hezbollah to serve Iran's interests at Lebanon's expense. Hezbollah has turned Lebanon into a stockpile of ammunition and weapons and a forward Iranian military base. Just one day after the October 7th massacre a year ago, Hezbollah joined the war against Israel. It launched an unprovoked attack on our cities and on our citizens. It has since fired over 8,000 missiles at Israel, killing civilians without distinctions, Jews, Christians, Muslims, and Druze. Israel has decided to put an end to this. We've decided to do whatever is necessary to return our people safely to their homes. Israel has a right to defend itself. Israel also has a right to win, and Israel will win. We've degraded Hezbollah's capabilities. We took out thousands of terrorists, including Nasrallah himself, and Nasrallah's replacement, and the replacement of his replacement. Today, Hezbollah is weaker than it's been for many, many years. Now you, the Lebanese people, you stand at a significant crossroads. It is your choice. You can now take back your country. You can return it to a path of peace and prosperity. If you don't, Hezbollah will continue to try to fight Israel from densely populated areas at your expense. It doesn't care if Lebanon is dragged into a wider war. Christians, Druze, Muslims, Sunnis, and Shiites, all of you are suffering because of Hezbollah's futile war against Israel. Today I ask every mother and every father in Lebanon a simple question. Is it worth it? Because it doesn't have to be that way. I know you want a better future for your children. So I'm speaking to all of you today. There is a better way, a better way for your children, for your cities, for your villages, for your country. You deserve to restore Lebanon to its days of tranquility. You deserve a Lebanon that is different. One country, one flag, one people. Don't let these terrorists destroy your future any more than they've already done. Stand up and take your country back. You have an opportunity that hasn't existed in decades. An opportunity to take care of the future of your children and grandchildren. You have an opportunity to save Lebanon before it falls into the abyss of a long war that will lead to destruction and suffering like we see in Gaza. It doesn't have to be that way. Each of you can take a step for your future, even a small step. You can make a difference. I say to you, the people of Lebanon, free your country from Hezbollah so that this war can end. Free your country from Hezbollah so that your country could prosper again, so that future generations of Lebanese and Israeli children will know neither war nor bloodshed, but will finally live together in peace. Koa nishina Russia aro Ukraine tai jun larai kura bi bhal hobole nahoi na biya biya hi hoi jai ase. Aro 3 saal tak tai jun toh hoile definitely larai tu jai ase. Etia tak peace talk bi shuru hi kura nai. Eneka de Ukraine pra ja kali Russia laga bunduk hoile bomb rakhia kuntu de North Korean laga missiles khan bi milina rakhi jabo ase, etu destroy kuri disha ase. Ukraine khan pra koa ase, tate missile khan aro artillery weapons khan North Korea pra deliver kura guided aerial bombs khan bi mili kena thakia mehen kuri disha ase. Aro US pra tu le koa ase, tahan pra North Korea pra Russia logote support kura la opor te etia bi continuously monitor kuri ase koa ase. Ja ek din dui din te Putin aro Donald Trump tai jun tu hoile private phone call kurina ase koina manu khan bishi etu la khobor tu phelai ase. Hoile bi aji Russia pra etu ke deny kura ase. Etu tu nahoi ena koa ase. Aji la khobor iman tak thakishe. Moi apni ke next video te log kuribo. Apni sob manu bishi hushar kurina prarthana kurina thakibi. Aro moikhan Nagaland nimite aro dunia nimite narukina prarthana kuri di thakibi. Kuknalem.